Cześć, jestem Kamil. Możecie kojarzyć mnie z instagramowego profilu ograbek.sok. Dziś pokażę Wam, jak poprawnie przeprowadzić kajdankowanie. Możemy je rozbić na kilka elementów. Przede wszystkim chwyt lub dźwignię transportową, sprowadzenie. Następnie zakładamy kajdanki i później wyprowadzamy osobę do miejsca docelowego. Pokażę Wam, jak ja to przeprowadzam. Spróbujcie sami. Zapraszam do obejrzenia. Kajdankowanie możemy przeprowadzać w dowolnych dla Was warunkach, w pozycji stojącej, klęczącej oraz leżącej. Kajdanki możemy wyjąć w celu ich użycia tylko w dogodnym dla nas momencie. Będą to tak naprawdę dwie sytuacje. Pierwsza, gdy osoba podporządkowuje się naszym poleceniom, podając ręce do skucia. Druga sytuacja tylko wtedy, gdy osoba jest obezwładniona i jesteśmy pewni, że nasze bezpieczeństwo nie jest zagrożone. Zacznijmy może od tego, jak powinniśmy trzymać kajdanki. Kajdanki powinniśmy chwycić oczywiście ręką, która jest naszą ręką wiodącą, w moim przypadku prawą. Pewny chwyt, tak aby obracające się części ruchome nie zahaczały o nasze ręce, tak? Części ruchome skierowane do przodu, wprost do napastnika, oponenta. Pokażemy Wam, jak technicznie założyć kajdanki. Tak jak wcześniej wspomniałem, ruchome części w stronę oponenta, jest podporządkowany, podaje ręce, przykładamy kajdankę. Najważniejsze, tak aby tutaj było miejsce, żeby ona sobie sama wskoczyła, jeśli nie, dopychamy, druga ręka to samo. Kajdanki założone. Sytuację będzie komplikowało długa bluza, zazwyczaj wtedy zahacza się, więc już przy sprowadzaniu czy jakichkolwiek innych czynnościach zadbajmy o to, żeby nadgarstki były odsłonięte, ułatwimy sobie tym pracę. Pokażę Wam, jak przeprowadzić kajdankowanie przy ścianie, w przypadku kiedy oponent będzie podporządkowywał się naszym poleceniom. Omówię, na co zwracać uwagę i jak zapewnić sobie maksimum bezpieczeństwa. Zaczynam. Ręce w bok, poruszaj palcami. W tym momencie musimy skupić się na własnym bezpieczeństwie. Zwracamy uwagę na to, czy oponent nie ma między palcami żyletek, igieł, czegokolwiek, co może zagrozić naszemu bezpieczeństwu. Idziemy dalej. Odwróć się powoli. Wolniej! Osoba się odwraca. Krzykiem, podniesieniem głosu i pokazujemy oponentowi, że to my tutaj dowodzimy, my tutaj wydajemy rozkazy. On ma się podporządkować i to, jeśli się obraca jak najwolniej, daje nam czas na to, żeby spokojnie przygotować sobie kajdanki. Przede wszystkim mężczyzna traci nas ze swojego pola widzenia. On nas nie widzi, my widzimy jego, dużo przewagi. Kajdanki już w tym momencie układamy tak, jak należy. Podejdź do ściany. Głowa na ścianę, ręce na ścianę. Nogi szerzej. Szerzej! Zatrzymajmy się. Nogi jak najszerzej. To będzie powodowało jak najmniej wygodną pozycję dla niego, jak najbardziej wygodną dla nas. Możemy oprzeć swój ciężar ciała najpierw na jednej stronie, później na jednej stronie i przeprowadzić poprawnie czynność. Ręce szeroko. I teraz tak. Blokujemy nogę, cały ciężar ciała na jedną stronę i będziemy łapali dłoń. Tu już będziemy tworzyli dźwignię nadgarstkową. Za ostatnie palce, ewentualnie 3. Wyginamy kajdanki. Dopięcie na drugą stronę. Ciężar na drugą. Druga ręka. Osoba, założone kajdanki. W tym momencie dobrze, gdy złapiemy dźwignię nadgarstkową, odwrotną, tak aby stworzyć dla niego dyskomfort i dać mu dodatkową motywację, by podporządkował się naszym poleceniom. Łapiemy za szyję, odciągamy, tak aby osoba nie mogła nas ugryźć i mieć kontaktu z naszą krwią. Cofamy się, cofamy. To my tutaj prowadzimy, my pokazujemy miejsce, gdzie chcemy bezpiecznie przeprowadzić dalsze czynności. Siadaj! Pochyl się. Tutaj możemy zrobić sobie małą przerwę, przystanek, zobaczyć otoczenie, czy nie grozi nam dalsze niebezpieczeństwo, czy po naszego gieroja przychodzą koledzy. Nogi szerzej! I teraz tak. Jedna noga za plecy, druga noga odciąga nogę. Cały czas trzymamy go nisko. Jeśli nie stosuje się, możemy dodatkowo delikatnie przydepnąć. Dodatkowa motywacja. I teraz obszukanie. Odciągamy głowę, ta sama sytuacja co ostatnio, nie może nas ugryźć. Organoleptycznie, czyli delikatnie obszukujemy, czy nie ma niebezpiecznych przyrządów. Na drugą stronę, ta sama procedura, odciągamy nogę, głowa. Nisko.
Podkurcz nogę. To pozwoli mu wstać. Wstajemy. I wyprowadzamy osobę. Jeśli osoba będzie w tym przypadku bardziej agresywna, możemy złapać za brodę, odciągać w tą stronę, ewentualnie za koszulkę, tworząc duszenie kołnierzowe i tak wyprowadzamy. Teraz przeprowadzimy procedurę kajdankowania dynamicznie, tak jak powinno to wyglądać naturalnie w warunkach codziennej pracy. Ręce w bok, poruszaj palcami, odwróć się, wolniej, podejdź do ściany, głowa na ścianę, ręce na ścianę, nogi szerzej, szerzej! Idziemy, idziemy, siadasz. Otwórz nogę. Chodzimy. Przeprowadzimy teraz wariant kajdankowania w pozycji klęczącej. Osoba podporządkowuje się naszym poleceniem. Ręce w bok. Poruszaj palcami. Klęknij. Patrz w drugą stronę. I teraz uwaga, najważniejsza. Chwytamy rękę. Przechodzimy pod ręką. Nasza ręka w górę. Tak, aby nie zapinać kajdanki już tutaj, żeby mu nie zacisnąć mocno nadgarstka. Proces kajdankowania i pierwsza kajdanka dopiero za jego plecami. Czyli jeszcze raz. Chwytamy, patrzy w drugą stronę, nie widzi co robimy. Przechodzimy. Tutaj zakładamy kajdankę. Skuta. Druga ręka. Skut. Wstajemy. Blisko. Wychodzimy. Ręce w bok. Poruszaj palcami. Klęknij. Patrz w drugą stronę. Stają. Teraz kajdankowanie w pozycji leżącej z obaleniem. Rozbijemy sobie to na elementy, żebyście zobaczyli krok po kroku, jak to przeprowadzić. Patrz w drugą stronę. Patrz, ziemia! Podejdź. Teraz najważniejsze. Mamy człowieka na ziemi, musimy teraz skontrolować łokieć i nadgarstek. Wchodzimy, noga na kark, druga na plecy. Kontrola łokcia, kontrola nadgarstka. Więc tak, nadgarstek, dźwignia, drugą nogą dopychamy na następną dźwignię łokciową. Kajdanki przyszykowane, możemy sobie spokojnie rękę puścić. Tutaj będziemy kontrolować. Zapinamy kajdankę jedną. Wyjmij rękę spod siebie. Druga ręka. I teraz jest czas na to. Mężczyzna leży, jest totalnie nieszkodliwy. Teraz możemy przeprowadzić obszukanie organoleptycznie. Podnieś buta. Druga noga. Okay. Do siadu. Łapiemy za kark, za ramię i w tą stronę, w którą będziemy siadać, łapiemy za tą stronę. Siadamy. Procedura ze wstawaniem, tak jak zawsze. Podkurcz nogę. Wstajemy. Chodź, siądziemy. Druga ręka. Do siadu. Podkurcz nogę. Wstajemy. Kończąc zagadnienie kajdankowania, omówiliśmy podstawy. Chciałbym tylko nadmienić, że kajdanek nie używamy tylko po to, aby doprowadzić osobę ewentualnie skuć. Możemy ich użyć również do zapobieżenia samobójstwu lub okaleczaniu się przez osoby postronne. Pamiętajmy, że kajdanki są środkiem przymusu bezpośredniego i używajmy ich
tylko w przypadku, jeśli mamy uzasadnioną obawę o nasze lub bezpieczeństwo osób postronnych. Zachęcamy do komentowania, zostawienia łapy w górę. To pozwoli nam na nagrywanie jeszcze więcej filmów dla Was o podobnej tematyce. Jeśli możecie, śledźcie na Instagramie profil Milward i mój profil Ograbek Sok.